Hello friends, welcome back to my YouTube channel, guys. Tini video khe norok tamo naithok norok sai mano, sai no mankha title tei thumbnail nugui no. Guys, norok video kwrwi tongkhe norok joto sai manai do, hwnkhe tabuk khe chwng phai sokpaijak Gokul Nagar do, hwnkhe chwng tei kisa pore khe Kumarghat sainai do, hwnkhe kisa em bazar o group bai bata. Hwnkhe omono video kwrwi tongno phunuknai norok je mansa kha khe norok chajak rwnai mane video no kisa kwrwngwi tongno skip khai kwrwng naidi. Hwnkhe betla enjoy bo khaikha chwng, hwnkhe norok omo nai tongdi. Enjoy bisi khaikhe guys, dekhong kaisa ya kaisa to wngwi thango. Hwnkhe chwng enjoy khaithani problem tamo norok nai naidi ta omono video skip khai kha dekhe norok sai mannai. Hwnkhe omono kwrwngwi tongdi. Guys, tabuk khe main town o phai sobaikha do ko. Guys, ta M bazar thang tongo do swkango. Ta finally phai sobaikha M bazar o. So, habwi ri rok kaham de tong kwrwi nono phunukgana do. Nono nai tong e video no skip khai kwrwi. Habwi naigana bisingo bahai wng tong. After long time guys, tabo hamna nai tong chwng. After long time guys. Habja bal kha M bazar o. Ta habwi naigana kisa. Bag rok kwrwi. Buy one get one free. Osu collection to kaham, oro phika bla. O bhai ro naithogo. Collection to kaham no phaikha. Nungsi so bo bo try khe. Oh, naithogo, naithogo. Thik ase. Nai ri rok, norok cha chajak nai ta, chajak tongkhe norok visit khe paidi M bazar o, ani vlog ni haite. Ani favorite ri aboni bai sa abo kando. Kha khe no baksa, baksa hamya rok wansuk gano o ri bai bisi vlog khaio hinwi do. Ani favorite ri mwchang khe ba abo, abo ani favorite ang. Ri khai to kwbangma tongo. So dol rok no naithok na. Borok bo hamma to hamo. Obo hai tamo hai to. Ma, obo hai si unique kan. Obo hai thongnai unique si ya. Ang obo, obo rok sinai thingjago he ang. Obo rok sinai thingjago, guys. Price 500. Actually guys, ang ri painani phaiya do, ang dol se painani, bo ang dol painani phaima se. Ya kharitni ya. Nai kaham khai. Je kaham tong aboni khosari pocket bising jari kaisa dolai. Thik wngano. Thik wngano. Oi. Pocket bising kaisa khosai jala. Abo joto da ani tolani. O tolani joto da khalai pocket bising. 399 price, pocket o dai mano. Na, pura khatarnak guys, khatarnak collection aro. Obo naithogo. O, thot. Ar khe full plain nango. Full plain no khe thik tongo. Amna ang black color ani favorite color se guys. Black color khe ani betla favorite. Full plain nango ta. O kwchar mwchar swijak rok khe wngjakya. Let me go, trial room o kisa habai try khaigani. Hey, after long time, guys. Heng hamna de. Oi, hamna de. Hey. Guys, after long time do, hwnkhe ang bazar o phaiya balukha. Tamni khe para mangsi thangjago besibak, oboni bagwi. Hwnkhe tinta ri tubu khwna bo, wngkha. Abo try khai naithok. So, hwnkhe try khaima rok phunuk lak do, hwnkhe phunuk ano ri kanbai. Nana, bike dase. Guys, ri kaham maya bagwi tabuk teisa dukan o thang try khainai do, hwnkhe oro kaham nukya bai chini dolo naliya do, hwnkhe tabuk let's go, hwnkhe tei dukan thangwi try khainai ne, kaham rok de mano phunuk ano nokno. Tamoni yagulo o dukan phaikha do, ko M bazar ni. Phaini o dukan o phaikha, hwnkhe dukan ni ko. Hwnkhe oro habai ri rok naigana kaham khe bo nono phunukgano. Hwnkhe kaham maya hwnkhe bo oino jaga thangsa nai khe paiya tongsa mando. Hwnkhe hwko naitongkha. Guys, dui tinta dukan naigurukha, ri kamaya kamaya mang joto jaga no kamaya. Kamaya tani phal siya borok. Ri kaham kamaya, hamya hamya do, oro phal. Tin charta dukan nai khibikha de chwng, hwnkhe tabuk bai. Hwnkhe tabuk oino dukan, tei dukan maituk tongo, je jaga kaham mano jagano painai. Oke, main town Kumarghatni hwnkhe bazar choli tongo, daily no bazar do oro. Tei dukano phal tongo muisu rok. Guys, chwng ri naitukmani kaisa phano dukan bo kaham maya do, bazar naikha ri kamaya mangno mano. Bai chwng ri naliya, hwnkhe juta dukan habai juta kaisa paikha oro. Hwnkhe juta vlog o khaliya ta tamni onek no mudok wnglaijak, tamni sanai ri rok bo maya hwnkhe kaham kaham khe kwrwi joto kamaya mangoni bagwi. Hwnkhe tabuk chwng nogo thang tongo hwnkhe je mansa ang phunukha nogo thangmani lama rok kisa misa. Guys, kaisa kha mood off ni te mood off khai rwsukha do. Hwnkhe chwng to ri ma paiya norok nukha na video, chwng to ri ma pailiya hwnkhe juta simi no pai phaimani. O saka se tei police bai manjagwi chwng pura tension wngjak, ophano ang video khainani kunu bagmaliya do, hwnkhe video khailiya. Hwnkhe police bai romjakha. Hwnkhe police bai romjakmani, so fine rok san do hwnkhe rang kwrwi saka. Hwnkhe jeng sakta, hwnkhe chwng saka ulo ri rwna phai paikha. Kunu tongliya. Hwnkhe aswkno, guys. Swi rok tongwi accident wngo. Guys, hwnkhe tabuk chwng para thangmani, para ni dukano kisa misa manwi rok painai, hwnkhe vlog rok khai glak khainwi tongkha, end khai rwnai tongkha, tamni hwnkhe video interest kwrwi hwnkhe mane video kuno tini kaham se wngliya. Video no khaikha do, hwnkhe kisa bui baksa video rok bo kaham nango mwnai bini bagwi. Hwnkhe video kuno kaham se wngliya tini video. Ri bo manliya kuno maya juta simi no mano. Aboni bagwi video no end khaisinai hwnkhe chajak tongkhe bai subscribe, like khai rwdi hwnkhe tini bai sono no malainai next video. Thank you for watching guys, bye. Tata.